Людмилӑпа Николай Балтаевсем иккӗшӗ те Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ, анчах та шӑпа вӗсене Питӗр хулинче паллаштарнӑ. Вӗсем мӗнле пулӑш паллашни пирки паян ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 19 сехет те 25 минутра Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Кил ӑшши» кӑларӑмра курма пултаратӑр. Ман кӗҫӗнни калатчӗ, эпӗ кӑҫан асли ман Чехинче вӗреннӗ чухне эпӗ ӑна вырнаҫтарма та вуншар, икшер эрне, вуншар куна, икшер эрнене тухса кайнӑ. Ҫав вӑхӑтра вӑл лицейре вӗреннӗ, канмалли кунсенче килнӗ, кунта эп ҫук. Вӑл калать, аннес пӗлетне тет, сансӑр килте мӗнле сивӗ пулнине тет. Эп тет, пӗтӗм форточкӑсене веҫ хупса хураттӑмччӗ тет, пурпӗрех килте сивӗччӗ тет. Людмилӑпа Николай Балтаевсем иккӗшӗ те Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Анчах та шӑпа вӗсене Питӗр хулинче паллаштарнӑ. Вӗсем мӗнле паллашни пирки паян ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 19 сехет те 25 минутра Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче курма пултаратӑр.